Amar Chakma Reporter channel-o gom pele like aro subscribe guri do, aro latest update pebatte bell icon-o hamakkai sibi do. Juju patturu suru, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter bekkunore mui welcome janang. Gelle 26 October 2022-ot Guwahati High Court Itanagar Bench-e ekkan hub dol order pass gocche, PIL number 17/2021-ot, jiyen Hollongi Airport-ot je displace oyon, se victim-une file gocchon se PIL-an, Karuna Sindhu aro bagi ta song somajje. Te tumi bekkune hobor po, Guwahati High Court-ot victim-une hitte peyon, Hollongi Airport victim-une. Tara gelle bojor Special Investigation Cell-o sidu, SIC sidu ekkan complaint file gocchon je tarar sorkare je taratte ghor dor ba aro bagi suk subidatte je displace ona porenni tarare tenga sanction gocche, se tengaun tara no pan, manje mari hedonnoi, corruption oye siyot, ghor banei dede sini gome dale banei no don, aro balokkani suk subide tara no pan. Ei se SIC sidu tara complaint an donnoi justice otte niyoi pebatte. Hintu SIC siyanor hono action no nejai je accused agon corruption anot, Hollongi Airport-or je rehabilitation fund-or je accused un agon, tara ugure hono action SIC e no loi. Ei se tara baddo oine Guwahati High Court-ot ei peyon, ei PIL ano maddhome. Te gelle hille hearing-ot Guwahati High Court-e je order-an pass gocche siyan Hollongi victims-unotte bahut gom hobor. Hearing-ot state government-o ukillo High Court-ore janiyede je SIC e recently gelle majo 6 tarik September 2022-ot accused-uno ugure ekkan FIR register gocche, prai 1 bojor pore. Te ei siyot FIR-an register gorana pore Hollongir je displaced victims agon, hoyekjon, tara hoyekjonore SIC e examine gocche, including je main petitioner age Karuna Sindhu Chakma, tarare examine gocche aro tara statement ani CrPC section 161 o under e sini record gora oye guri court-ore, Arunachal sorkaro ukillo court-ore janiye. Se, sini sunona pore, janana pore, court-ore, High Court-e ekkan observe gocche de. Thik age, SIC case-an FIR-an register gocche, hintu je information-an court-ore diye oye, siyot hono jagat lega nei diye Hollongir je scam corruption-or je accused-un agon, je fund embezzlement gocchon, se accused-un jigun agon, tara ugure do hono hissu information de no oi court-ore. Tara ugure, siyano ugure hissu information nei. Bana jigun informant, jigune complaint-an file gocchon ba jigun ei petition-an file gocchon, tarare mane examine gora oye aro tara statement-an record gora oye guri siyan te note gocche High Court-e. Te siye High Court-e SIC-r Superintendent of Police Itanagar aro SIC-r Itanagar Police Thanar je officer in charge age, tarare direction dede, tara je investigation gotton, FIR-an register gorana porenni, tara hi action nilak, ei siyen progress aro status report court-ore tara submit gottak ki. Te siyenotte tarare 4 sapta somoy diye. Te aro se loge jiyen bettun guruttopurno direction-an jiyen diye, order-an jiyen High Court-e pass gocche, siyen olode SIC Superintendent of Police aro OC bo, Officer in Charge SIC re te court-e respondent ijebe PIL-anot baniye, respondent number 4 and 5, sorry, 5 and 6 guri, respondent number 5 aro 6 guri tarare baniye. Te iyen bahut hujir hobor, especially Hollongi Airport displace oye victim-unor, taratte bahut huji hobor. Superintendent of Police aro Officer in Charge SIC re respondent banana mane olode, meaning-an olode court-e ikkunu investigation monitor goribo, jiyen Hollongi displaced victims-une tara PIL-anot request gocchon je CBI inquiry nolen special investigation team-e inquiry guri do ei je corruption age Hollongi Airport-or je rehabilitation project-ot. Ei siyen ikkunu court-e monitor guribo. Every hearing-ot Superintendent of Police, SIC, aro OC, SIC-e court-ore janei hebak, tara FIR-an register gorana poredi hi hi action nilak, jigun accused agon, tarare interrogation gollak, no gollak, sini bekkani court-ore janei hebak. Te iyen Hollongi displaced victim-unotte bahut sugo hobor. Chakma Reporter-ot gelle barot ami SIC-e case-an, FIR-an register gorana porendi ami hoyekko victim-o hoda hoye. Te tara SIC FIR-an register gorana porendi bahut tara huji oyon guri amar janiyon. Hintu tobe ek dijone je tara doubt elo hitte tara ijebe SIC je state government-or ekkan organ, agency. Te tarar ekka doubt je elo, hintu gelle hille je order-an High Court-e pass gocche, je SIC-r Superintendent of Police aro OC-re je respondent bana oye, te ikkunu tara every hearing-ot report submit guri pebakki case-ano progress. Te siyen buja jaide ikkunu court-e case-an monitor guribo aro right track-ot jebo, aro je Hollongi Airport displaced victims agon tara jadi madi guri justice pebak, niyai pebak. Gelle hille High Court order-an ejana porendi ami main petitioner Karuna Sindhu Chakma loi Chakma Reporter-e hoda hoye, ta reaction lobatte sen suni se. 26 tarigot court-e je order de, siyenot tor hi reaction? Siyenotte court-e je order-an SIC-re diye, 4 sapta bidire te report di dogoi. Siyenotte ami bohut huji. Je hoboran ami SIC-tun nade, SIC-e hi gorar hobor no pei, ami court-o moddhome hobor per. Siyenotte ami bekkun bohut huji. Chakma Reporter-e aja ragebo je Guwahati High Court-e jiyen ekkan gom order pass gocche, siyen jadi madi SIC-e, SIC-re je order diye, SIC-e siyen investigation guri gurai je Hollongi 156 displaced families age, tara 1-2 bojorottun dhuri hosto hadon, tarare niye dido. Ei dhorone ecche hoboran iyot sej gurim, bekkunore juju.